Karibu Maasai Nation. Hello, hello. Karibu ni Maasai Nation. Majina yangu ni Evelyn. Leo katika channel yetu tunajifunza kupika. Kama wewe ni mpenzi wa kupika pika vitu vizuri vizuri, karibu jiko letu leo la Maasai Nation. Tunaenda kupika banana bread. Banana bread or mkate lorkitao. Or mkate lorkitao emelota. Kwa hiyo kanyo kiyieu kitu maata yiolo mkate lorkitao. Kiyieu irkitao kuni otuktukul ometarok kama kulo. Nikiyieu 3/4 esukari naibor e kawaida. Nikiyieu enkikombe e all purpose flour ashu engano. Nikiyieu ntokitin natoito na nikiyieu teaspoon e baking soda ashu baking powder. Indim aitumia nabo kati ya nena. Nikiyieu ake sinye teaspoon e cinnamon powder. Nikiyieu ake sinye 1/3 ekule. 1/3 ekule enkikombe. Nikiyieu enkikombe 1/3 e butter ashu olive oil for business. Kwa hiyo ndoki nabonyata kati ya nena. Nikiyieu eniko lelo ajiandaa ajuma kada na kitabaiki tenewueji omosori nabo. Nikiyieu teaspoon e vanilla extract. Vitu vitano. Nikintoka sii ayieu nienda senga nikintoka ayieu kintoka ayieu yeah, nena tadake ntokitin nikiyieu tenewueji. Kwa hiyo maiteru nikikinyor irkitao tene. Keeta duo kila kitu from the scratch. Netii entoki nataasa kabla itu kinteru aitodolu. Kwa hiyo kitao ile kwanza ntoka akinyo pilipili, nimbonda nimbonda, una smash smash banana yako na umenawa mikono yako vizuri, kitokea umegusa chakula. Alafu unaanza kuponda, unaanza kuponda ndizi zako vizuri tu. Alafu ukishaponda ndizi zako vizuri mpaka zimekuwa soft, unaanza sasa kuchanganya vitu vyako vyote. Kwanza unaponda ndizi hapa. Si kutaka kutumia mashine ya kublend kwa sababu inasaga mno, kwa hiyo inakuwa kama uji. Kwa hiyo unatumia whisky kama hiyo, unaponda tu vizuri mpaka changanyikane. Ndohol ni kwenye mtupurdai. Pilika tupurdai, ore kitao lino niyau nkulie tokitin ate. Kwa hiyo kitao tata akwenyita tene. Ore te Maasai Nation nikipik ntokitin pookin sidan. Sinkolioitin lolini, onkilikurujan pookin ormaasai kama eyiarare. Atonyora dei eyiarare kuna olong'i oleng' tooltung'anak lemayiolo ajo manyor apa tooliak. Atonyora kuna olong'i. Kwanza ayieriko duake basi. Okay, naiwasha oljiko, naiwasha oven. Iwe joto 350. Alafu naibeki kila kitu dakika 40 au 45. Ayu nasile na unga pene mtu etiendo yote na tiatua nepuku kabla itu akwenyakia tiatua kitao ile. Okay, nkiti toki natelekwa nintau taa tine. Naitoki taduake teaspoon e baking soda. Naitoki ake siinye apik baking teaspoon ya cinnamon. Okay. Alright. Naituhul kuna peno. Naituhul peno. Natumoki taata atipika ntokitin naruko kama liquid things. Naiteru emosori. Napik kule ainei. Napik bata, napik teaspoon e vanilla extract, vanilla extract, naku intar taata aitukuj pookin. Indipa duo kasipuni metaa injo aitukuj ena mixer pookin, naitodol intae enetiu tenaidip aitukula. Alafu napik oljiko taata ayier. Kwa hiyo etaa njo ake duo aitukulo paidip aitukula pookin, napik emoti nayier dakika 40 mpaka 45, ning'oru toothpick nirem, opepuku toothpick aulo etoyio maanake eokoro ormukate abaraki. Ninter adung'. Indim atama kama breakfast au inya duo saa yoyote niyieu ninya. Kwa hiyo ina upishi taata kiyautua Maasai Nation. Bye for now. Kwa sasa mkate wetu uko tayari na tunatumaini umeenjoy mchakato mzima wa kuandaa, na tutaweka ingredients kwenye channel yetu, alafu utafuatilia. Tunatumaini na wewe utatengeneza siku moja, mfurahie na familia yako. Ni mkate mlaini na mtamu, watoto watapenda na kila mtu ataipenda. Asanteni sana kwa kufuatilia Maasai Nation. You're welcome.